בעזר השם כתובות דף צדיק ד', מיר הייבן אן דף צדיק ג' עמוד ב' די לעצטע שש עמוד די הייליגע משנה, מי שהיו נשוי ד' נשים, א מענטש האט געהאט פיר ווייבער, ומת איז אוועק פון די וועלט, און ער האט זיך מתחייב געווען כתובה צו אלע פון די ווייבער, און דא רעדט זיך נישט אז ער האט זיך מתחייב געווען אין די זעלבע תאריך, אז די תאריך אויף די כתובה איז אלץ די זעלבע, ניין. ס'איז געווען א נארמאלע אופן, ערשט האט ער חתונה געהאט מיט איינע, און ס'שטייט דארטן א כתובה מיט א תאריך, און דערנאכדעם איז דא א צווייטע, א דריטע, אין אנדערע זמנים. און וואס קומט אויס, אז די נכסים וואס ער האט איבערגעלאזט, איז די ערשטע וואס האט געהאט א שעבוד אויף די נכסים, צו גובה זיין די כתובה פון די נכסים, איז דער וואס האט די פריסטע תאריך. ס'איז געקומען די ערשטע, און האט באקומען א שעבוד אויף די נכסים זענען משועבד צו צאלן איר כתובה. נאכדעם איז געקומען א ווייבל, א צווייטע, וואס האט אויך באקומען א שעבוד, אבער זי איז געקומען שפעטער, און אזוי ווייטער די דריטע מיט די פערדע, ולכן יעצט בזמן הגבייה זאגט די משנה, אויב ס'קען זיין אז ס'איז נישט דא גענוג פאר אלעמען, אדער ס'קען זיין א הפסד ביי איינע פון די פעלדער, איז די ערשטע זאך הראשונה קודמת, זי נעמט די ערשטע פאר די צווייטע לשניה, שניה לשלישית, ושלישית לרביעית, יעדע איינע קומט אין א תור וואס ער האט באקומען דער שעבוד אויף די נכסים פאר די צווייטע. וואס ער האט א זכות קדימה צו גובה זיין, איז דער רמב ם זאגט אז מען רעדט דא וואס דער נכס איז געווען פאר די נישואין פון די ערשטע, איז עס געווען קיים בשעת די נישואין פון די ערשטע און גלייך האט זי געכאפט א שעבוד אויף דעם, און אז די צווייטע קומט איז דער שעבוד פון די צווייטע חל אויף דעם קרקע נאר כאילו אויב די ערשטע האט שוין אפגעלאזט דאס, אויב די ערשטע האט שוין גענומען וואס וואס זי דארף. אויב א מאן האט געקויפט א קרקע שפעטער נאכדעם זי האט שוין די אלע ווייבער, נישט משנה די אלע תאריכים, ווייל ס'חל אויף איין מאל אז דאס דער דער קרקע זאל זיין משועבד צו זייער חוב, אבער אויב ס'איז געווען פון פארדעם איז דא דער דין פון די משנה. זאגט די משנה א חידוש אז ס'איז דא א דין שבועה ווען מען רעדט קרקע איז וואס בעצם די קרקע זענען משועבד פאר אלעמען, נאר ס'איז דא א זכות קדימה פאר איינע פאר די צווייטע, איז ראשונה נשבעת לשניה ושניה לשלישית ושלישית לרביעית, און די פערדע דארף נישט שווערן. איז פאר מ'גייט צו די פערדע וואס זי דארף נישט שווערן, וואס איז די שבועה וואס די משנה רעדט? איז מבואר אין די מפרשים אזוי, מיר האבן געהאט פריער אז ס'איז דא פינף מאל וואס א אישה וואס איז גובה א כתובה אז זי דארף שווערן פאר זי נעמט די כתובה, דאס איז געווען אין פ ז עמוד א' אונטן די משנה, א אישה וואס איז גובה כתובתה נארמאל דארף נישט שווערן, אבער אויב זי האט פוגם געווען איר כתובה איז דא א חשש אז די מאן האט איר אוועק אז זי האט גענומען מער ווי זי זאגט, אפשר האט זי נישט מדייק געווען אינגאנצן, די גמרא האט דארטן געזאגט לא דייקא, דארף מען דארף זי שווערן אז זי האט נישט גענומען מער, אז זי נעמט ארויס פון יתומים אדער אז זי נעמט ארויס פון לקוחות איז אויך א סיבה וואס זי דארף שווערן, ס'איז א תקנת חכמים, רש י דארטן לערנט אז ס'איז כאילו די יתומים מיט די לקוחות טענה'ן צו איר השתבע ליטול פרטיך, יעדע מלווה קען, יעדע לווה קען זאגן פאר די מלווה שווער אז כ'האב נישט אפגעצאלט, דא אז מ'נעמט נישט פון דעם פון די לווה אליין, איז תענינן בית דין העלפט פאר די לקוחות און די יתומים, וויבאלד אז זיי קענען נישט טענה'ן, בית דין איז מחייב די אישה צו שווערן, ס'איז געווען נאך אופנים. דא אין אונזער ציור, וויבאלד אז דאס איז משועבד פאר אלע ווייבער, איז יעדע ווייב דארף שווערן פאר די אנדערע ווייב, היות אז מען נעמט צו פון א קרקע וואס איז משועבד צו איינעם, דו נעמסט מנכסים משועבדים, דו נעמסט נישט א קרקע סתם פון א בעל וואס דער בעל לעבט און ער האט מגרש געווען, דו נעמסט עס גלייך פון אים ארויס, דעמאלטס דארף מען נישט שווערן, דו נעמסט פון א קרקע וואס איז משועבד צו אנדערע ווייבער אויך, איז שווער צו די אנדערע ווייבער, דו האסט נישט דו האסט נישט נהנה געווען פון די נכסים, אז די גאנצע 200 זוז וואס דו ביסט גובה קומט זיך טאקע צו דיר. דאס איז די רעיון פון די שבועה, נאר וואס טאקע די אחרונים פרעגן, רשש, תוס' יום טוב, פארוואס רש י לייגט צו אז אויב די צווייטע טענה'ט, עס הייסט איינע פון די צווייטע טענה'ט דו גייסט מיר נישט איבערלאזן ס'גייט נישט בלייבן גענוג פאר מיר, איז די צווייטע פאדערט די שבועה דארף זי עס שווערן, אזוי די לשון פון רש י, אם שניה טוענת אז השבע לי שלא גבית. דילמא לא משתייר די נכסים, דארף זי שווערן השלישית, איז די שאלה איז פארוואס דארף מען האבן א תביעה, אויב ס'איז טאקע ריכטיג אז די נכסים רופן זיך אן נכסים משועבדים לאחרים, און דו ווילסט עס צונעמען דארפסטו שווערן, איז אן א תביעה, יעדע מינוט, ווי די משנה איז משמע, מ'מוז שווערן, פארוואס זאגט רשי נאר אויב ס'איז דא א תביעה פון איינע פון די ווייבער? דער רשש וויל זאגן אז די ווארט איז אזוי. דא דארף זי שווערן אפילו שמא, ס'הייסט ווען ס'איז דאך דא גענוג פאר יעדע איינע, איז נישט דא קיין סיבה צו שווערן, ווייל איך נעם נישט צו פון קיינעם נישט. אז איך נעם נישט צו ווייל ס'איז דא גענוג און נאך פאר אלע ווייבער, האט עס נישט קיין דין פון נכסים משועבדים ווייל זי וואלט געקענט נעמען פון די, ס'איז געבליבן פאר די צווייטע, פאר די דריטע, פאר די פערדע, דא א רחבות ברוך השם. אז איך נעם נישט צו פון קיין איינע א קרקע דארף איך טאקע נישט שווערן. דארט אין די משנה געשטאנען נאר אז איך נעם צו פון לקוחות. דא ווער זאגט אז איך נעם צו? איז די רש"י מחדש אז אפילו אז ס'איז נישט קלאר אז ס'איז גענומען אויף א יענעמ'ס א חשבון, ווייל אפשר וועט יא זיין גענוג פאר אלעמען, ס'איז דא א אי בהירות. איז אבער דא א זכות טענה פאר יעדע איינע פון די ווייבער, אויב די ווייב טענה'ט אז דילמא לא משתעני נכסים כשהיא כתובתי, אפשר דאס איז גענוג א טענה און מען קען משביע זיין, אבער די שורש פון די שבועה איז טאקע ווייל ס'הייסט נכסים משועבדים. יעצט די משנה זאגט נאך א זאך וואס אויף דעם גייט זיין די גמרא, אז די תנא קמא לערנט אז די פערדע דארף נישט שווערן בכלל, די ערשטע וואס זי נעמט אין תא איז איז חב לאחרים, נעמט צו א שדה וואס ס'קען זיין די צווייטע וועט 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 נישט באקומען צוליב איר גביה, די צווייטע איז חב לשלישי, די שלישי איז חב לרביעי, די רביעי, אלע האבן שוין גענומען, אלע זענען שוין מסודר, אבער די רביעי זאל דארפן שווערן צו די יתומים, ער איז דאך נפטר געווארן שטייט דאך ומת, איז מצד וואס זי נעמט פון די יתומים זאל זי דארפן שווערן, און נאכמער, אלע ווייבער זאלן דארפן שווערן ווייל זיי נעמען פון יתומים, זאגט רש"י אז דא רעדט מען יתומים גדולים. און הבא ליפרע מנכסי יתומים לא יפרע אלא בשבועה וואס מיר האבן געהאט, האלט דער תנא פון די משנה איז נאר ווען מען נעמט פון יתומים קטנים, אז דו נעמסט פון יתומים גדולים דארפסטו נישט שווערן, איז די שבועה פון אונזער משנה איז נאר ווען דו נעמסט פון א ווייב וואס די קרקע ביסטו איר מחסר אלס די ענין פון משועבדים, אלס די ענין כאילו דו נעמסט פון לקוחות, אבער מצד וואס דו נעמסט פון יתומים דארף מען נישט שווערן, איז די ערשטע צווייטע דריטע וואס זיי נעמען פון ווייבער דארפן שווערן, אבער די פערדע וואס זיי נעמען נאר פון יתומים גדולים דארף נישט שווערן. לאמיר אביסל מער אפלערנען דעם ווארט יתומים, ווען מען נעמט פון זיי איז דא צוויי זאכן וואס זיי זענען אנדערש ווי א פשוט'ער מענטש. אויב זיי זענען קטנים האבן זיי א חיסרון אז זיי האבן גארנישט קיין שכל צו טענה'ן, זיי ווייסן האבן נישט קיין דעת. אפילו אויב זיי זענען גדולים האבן זיי א חיסרון אז זיי ווייסן נישט וואס איז געשען מיט זייער טאטע'ס נכסים, ס'פעלט זיי די ידיעה, נישט ווייל זיי זענען פארנעבעכדיגע יתומים, זיי קענען זיין 75 יאר אלט אויך, אבער זיי ווייסן נישט וואס איז געווען בנכסי אביהם, איז אפשר זאל מען דארפן שווערן צו זיי. די תנא קמא פון די משנה לערנט אז דער מחייב זיין הבא ליפרע מנכסי יתומים בשבועה איז נאר ווען מען נעמט צו פון קטנים, אז דו נעמסט צו פון גדולים, מצד דעם אליין אז זיי זענען נישט דער לוה אליין, נו, דאס איז נאכנישט קיין מחייב אז מען דארף שווערן, און אויף דעם בויט זיך דא אז די פערדע ווייב נפרעת שלא בשבועה. די משנה זאגט בן ננס אומר, בן ננס דינגט זיך מיט די לעצטע זאך, ער זאגט וכי מפני שהיא באחרונה נשכרת, ווייל זי איז די לעצטע ווייב זאל זי פארדינען, אף היא לא תפרע אלא בשבועה. בן ננס לערנט אז די פערדע דארף יא שווערן, איז די וועג ווי מיר האבן עס מסביר געווען, קען מען לערנען פשוט, בן ננס האט געהאלטן אז ווער ס'קומט מאנען פון יתומים גדולים דארף אויך שווערן. דאס וועט טאקע זיין די דריטע גאנג אין די גמרא, דאס וועט די גמרא זאגן אז רופט זיך אן אביי קשישא, אין דעם איז געווען די מחלוקת, אבער עס איז נאר איין גאנג, פארדעם וועט די גמרא זאגן נאך צוויי מהלכים וואס איז געווען די שורש פון מחלוקת תנא קמא מיט בן ננס. די משנה זאגט ווייטער נאך א הלכה היו יוצאות כולן ביום אחד, אויב אלע כתובות האבן די זעלבע תאריך אלעס איז נכתבו ביום אחד, כל הקודמת לחברתה אפילו שעה אחת זכתה. אז אויב ס'שטייט שעות מפורשות אין דעם שטר, די ערשטע מאל וואס מיר זעען א משנה וואס רעדט וועגן שעות, אויב ס'שטייט שעות, ס'שטייט אז מ'האט עס פארקויפט, מ'האט זיך מתחייב געווען די כתובה דריי אזייגער נאכמיטאג, די אנדערע שטייט פיר אזייגער נאכמיטאג, זכתה איז דאס איז א זכות, ווייל ס'איז געווארן משועבד צו איר פארדעם. ס'איז די משנה איז מחדש אז די זכות קדימה איז נישט נאר בתאריכים נאר אויך בשעות. וכך היו כותבים בירושלים שעות, ירושלים האט מען געשריבן שעות טאקע, איז אבער נישט אין אלע פלעצער, אין אנדערע פלעצער וואס מען שרייבט נישט קיין שעות איז מען מוותר אויף די דין פון שעות, איז שעות טאקע נישט קיין קובע. אין ירושלים ווען מען שרייבט שעות, די שעות איז מפורשות בתוכן, איז די שעבוד חל לפי די שעות. דאס איז די חידוש פון די משנה. ירושלים זענען געווען זריזים הם, אין ירושלים איז געווען הלכות וואס האט געהאט צו טון מיט שעות, די עסן די קדשים מיט ערב פסח מיט זאכן, איז אנדערע שטעלן עס צו פאר דעם טאקע אין ירושלים פלעגט מען שרייבן שעות. זאגט די משנה היו כולן יוצאות בשעה אחת, ואין שם אלא מנה חולקות בשווה. אז יעדע איינע האט די זעלבע שעבוד אויף די מנה, איז יעדע איינע איז חולקות בשווה, דאס איז וואס מיר האבן שוין געלערנט אין די פריערדיגע משנה דעם יסוד. אז יעדע איינער האט א שעבוד אויף איין אויף דער מנה, עס איז אלס די זעלבע שעה די זעלבע תאריך, איז יעדער איינער נעמט א חלק. זאגט די הייליגע גמרא, במאי קא מיפלגי? די גמרא שטעלט זיך אויף דעם מחלוקת תנא קמא מיט בן ננס צו די פערדע ווייבל דארף שווערן. איז די ערשטע גאנג זאגט די גמרא אמר שמואל, האט שמואל געזאגט מיר גייען אריבער צדיק ד' עמוד א', כגון שנמצאת אחת מהן שדה שאינה שלו, ובבעל חוב מאוחר שקדם וגבה קמיפלגי. איז מיר וועלן טייטשן רש"י ווי ס'איז משמע אין אנדערע ראשונים פשט אין רש"י, הגם אז אין רש"י בפירוש שטייט נישט אזוי, אבער רש"י מהדורא קמא שטייט אזוי. ס'איז ארויס א קול א ערעור אויף איינע פון די שדות וואס די ערשטע דריי ווייבער האט גענומען. מיר שטייען דא א תור פון פיר ווייבער אין די משנה, די ערשטע האט שוין גענומען, די צווייטע האט שוין גענומען, די דריטע האט שוין גענומען, און די פערדע וויל גיין נעמען. און דא פתאום הערט מען א קול אז איינע פון די שדות, ס'קען גאר זיין אז מ'ווייסט נישט פונקט וועלכע פון די דריי שדות, תוס' איז מציע אזא צד,. אבער לאמיר זאגן מען ווייסט יא וועלכע, אבער איינע פון די דריי ווייבער האט געהערט אז ס'איז נישט אזוי פשוט אז איר קרקע באמת איז געווען פון די מאנ'ס, די מאן האט אפשר האט עס געגזל'ט פון איינעם, און אפשר וועט זי פארלירן. איז דאס ווערט א לחץ, זאל מען לאזן די פערדע נעמען, צו מען זאל נישט לאזן די פערדע נעמען. איז מען דארף איר גיין לאזן נעמען, איך מיין ווי קענסטו זאגן אז נישט? אבער וואס עס קען מען זאגן אז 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 ווייל ס'איז דא א קול אויף דעם, מען קען נישט גיין צונעמען וואס דו האסט שוין גענומען דיין חלק, די פערדע קומט זיך יעצט זי זאל נעמען א שדה, און ס'איז נישט דא וואס איז נתברר געווארן די קרקע איז נישט געווען פון די ערשטע, ס'איז נישט נתברר געווארן אז ס'איז באמת געגזלט, ס'איז נאר א קול, ס'איז נאר א הרהור, מ'האט געזען אין די גמרא, צדיק ג עמוד א' אויבן, אז ביז ס'ווערט נישט נתברר איז אחוי תרכבך, ס'איז דא א טענה, ווען ס'וועט נתברר ווערן אז ס'איז דא א בעיה מיט יענע קרקע איז איין זאך, אבער ס'איז נישט באמת דא א בעיה מיט יענע קרקע. און דא איז געווען א שאלה צו מ'דארף משביע זיין די פערדע פאר זי נעמט עס אדער נישט. דאס איז קלאר אז מ'קען נישט מפקיע זיין אז די פערדע זאל נעמען איר קרקע. וויבאלד אז האסט נישט קיין זכות, יעדער האט שוין גענומען א קרקע, שוין, יעצט איז געבליבן איין קרקע, איינע פון די קרקעות, איך ווייס לאמיר זאגן, איך געב א דוגמא, לאמיר זאגן די דריטע גענומען א קרקע, מיטן האט זיך עפעס אויסגעגאסן אויף די קרקע, ס'איז קאליע געווארן א חלק פון די קרקע, קען זי קומען צו לויפן און זאגן פאר די פערדע, ניין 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 גיב מיר צוריק איך וויל, ניין, דו האסט שוין גענומען דיין קרקע, שוין זוכה געווען, פארטיג. חוץ אויב ס'ווערט נתברר אז ס'איז קיינמאל נישט געווען פון די מאן, שוין דאס איז א אנדערע מעשה. אבער קען זי זאגן פאר די פערדע נעם נישט, אבער סתם ס'איז עפעס געווארן א בעיה, ס'איז דא א קול אויף איר קרקע, נו נו, ס'איז געווארן א קול, וואס זאל מען טון, איז די פערדע מעג נעמען די פערדע קרקע, אבער וואס די די ווייב וואס האט א ספק אויף איר קרקע, איז זי האט מורא, וואס וועט זיין אז ס'וועט נתברר ווערן אז ס'איז טאקע נישט געווען די מאנ'ס, און די פערדע וועט שוין גיין נעמען, און נאכדעם וואס די פערדע נעמט, וועל איך שוין נישט קענען ארויסנעמען פון די פערדע, ווייל זי האט עס שוין גובה געווען. איז אין דעם איז געווען א שאלה, די גמרא זאגט, ובבעל חוב מאוחר שקדם וגבה קמיפלגי, מען האט שוין געהאט אנהויב די פרק אז א בעל חוב מאוחר שקדם וגבה, לאמיר זיך דערמאנען, ס'דא צוויי מענטשן וואס האבן א שעבוד אויף א קרקע, איינער האט געהאט א זכות קדימה און דער אנדערע האט באקומען דעם שעבוד סאך שפעטער, איז דא א מחלוקת, אויף וואס וועט זיין אז דער שפעטערדיגער האט געכאפט די קרקע, ס'איז אנגעקומען לידו, צו מיר נעמען עס צו פון אים, צו מיר זאגן ניין סוף כל סוף האט ער געהאט א שעבוד אויף דעם, אפילו זיין שעבוד איז געקומען שפעטער, מען נעמט עס נישט צו פון אים. ס'איז דא א סברא, ס'איז א מחלוקת בדבר פארוואס מען זאל אזוי זאגן, אבער למעשה איז דא א מחלוקת אין דעם צו בעל חוב מאוחר שקדם וגבה, ס'דא א שיטה וואס זאגט אז ס'בלייבט ביי אים. זאגט די גמרא, קען זיין אז אין דעם איז געווען די ויכוח צו ס'בלייבט אדער נישט. תנא קמא פון אונזער משנה סבר אז ס'וועט נישט בלייבן ביי די פערדע, אויב ס'וועט נתברר ווערן אז ס'איז קיינמאל נישט געווען די דריטע'ס, די כלומר די קרקע וואס איינע פון די ערשטע דריי ווייבער האט גענומען איז באמת נישט געווען פון די מאן, און די און דער נגזל איז צוריק געקומען האט עס צוריק גענומען, העט מען קענען גיין נעמען פון די פערדע אפילו זי האט שוין גענומען איר קרקע, פארוואס? ווייל בעל חוב מאוחר שקדם וגבה לא גבה. או, איז דעמאלס דארף מען נישט חושש זיין, וואס קען זיין אז די פערדע וועט עס נעמען, בסדר זאל זי דאס נעמען, און איך וועל שפעטער, איך וועל שפעטער, אויב ס'וועט נתברר ווערן אז איינער האט נפסד געווארן, וועט מען עס צונעמען פון איר, דאס רופט זיך מה שגבה לא גבה. פאר דעם האט די תנא קמא געהאלטן אז די פערדע נעמט נישט צו פון קיינעם, ווייל וואס זי נעמט יעצט, אויב ס'קומט זיך טאקע פאר די דריטע וועט מען עס טאקע געבן פאר די דריטע שפעטער, איז תנא קמא סבר מה שגבה, וואס די פערדע נעמט, לא גבה. ולכן איז נישט דא קיין צורך אז די פערדע זאל שווערן. בן ננס סבר, בן ננס האט געהאלטן, מה שגבה גבה, דאס הייסט אז אויב די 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 פערדע וועט עס נעמען, וועט איינער פון די דריי ווייבער נישט קענען צוריק גיין און עס נעמען. איז אויב אזוי, איז די גבייה פון די פערדע פון די קרקע איזבאמת דא א שטארקע צד אז דאס איז מפסיד איינע פון די אנדערע ווייבער. ווייל יעצט אין די מצב קען מען נישט אפטון, מען קען נישט מכריח זיין די פערד דאס נישט צו נעמען ווי מען האט פריער געזאגט, און למעשה די פערד וועט עס נעמען און אויב ס'וועט נתברר ווערן נאכדעם איז ווער וועט פארלירן איינע פון די ערשטע דריי ווייבער, וועט זאגן די שלישית, די שלישית באמת איז נפסד דא געווארן, טאקע אזוי די הלכה, זי דארף טאקע נפסד ווערן ווייל די פערד האט עס גענומען, נו נו, איז די דריטע נפסד געווארן, מען קען נישט ארויסנעמען פון די פערדע. אבער היות אז די לקיחה וואס די פערדע נעמט עס איז במידת מה מפסיד די שלישית, ס'קען זיין ס'איז מפסיד די שלישית, דארף די פערדע שווערן פאר די דריטע ווייב. און דאס איז פשט אין בן ננס, אז אף היא לא תפרע אלא בשבועה, נישט ווייל זי שווערט פאר די יתומים, זי שווערט פאר די ווייבער, ווייל איר נעמען די פערדע פעלד במידת מה איז מפסיד די ווייבער פון פריער, אזוי ווי די ערשטע האבן געדארפט שווערן דארף די לעצטע אויכט שווערן. אזוי איז די ערשטע גאנג פון די גמרא. יא. למעשה אז די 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 קומט אויס אזוי, אויב דו דארפסט שווערן איז איז וועט אויסקומען אז ס'איז גוט פאר איר, דאס וואס זי שווערט איז זייער גוט פאר איר, ווייל ס'מיינט אז זי וועט עס קענען האלטן. לויט תנא קמא אז זי דארף נישט שווערן, ס'איז א רווח פאר איר אדער א הפסד פאר איר? ס'איז נישט גוט פאר איר אז זי שווערט נישט, ווייל אז זי שווערט נישט מיינט דאס אז די ערשטע וועט עס קענען צוריק נעמען, און זי דארף נישט שווערן, ס'איז בסדר, מען גייט עס סיי ווי סיי צונעמען פון איר אויב ס'ווערט עפעס נתברר. אזוי לכאורה איז די חשבון, איז תוס' שטעלט זיך אויף רש"י, תוס' זאגט לפי דער גאנג, אויב מען לערנט אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט, איז דא א פליאה אין די לשון פון די משנה. רבי ננא זאגט זי מוז שווערן, ווייסטע וואס, ווייל זי די לעצטע זאל זי פארדינען, זי דארף אויך שווערן. זי פארדינט דען? די תנא קמא זאגט אז די פערדע פארדינט אז זי שווערט נישט? וואס א סארט נשכרת איז דאס? זי דארף נישט שווערן ווייל מען גייט עס איר צונעמען אפשר. יא, דאס איז א קשיא אויף דער פשט. תוס' לערנט אביסל אנדערש טאקע. יא. תוס' לערנט אז ס'איז נישט באמת אז ס'איז דא א קול, ער ברענגט א גאנג פון רבינו חננאל, נאר אן גארנישט, די לשון הגמרא נמצאת אחת מהן שדה שאינה שלו מיינט נישט לפי אזוי ווי רש"י לערנט אז ס'איז טאקע נתברר געווארן אז ס'איז דא עפעס א קול, סתם מחמת די חשש, תנא קמא האט געלערנט אז מ'דארף נישט משביע זיין די פערדע, לא צריך לחשוש, די פערדע דארף נישט שווערן. און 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 די סיבה איז טאקע געווען ווייל ער האט געהאלטן מ'וועט עס צונעמען. רבי ננא'ס לערנט זי דארף אויך שווערן. איז די סיבה פארוואס זי דארף שווערן טאקע איז ווייל מען גייט עס נישט קענען צונעמען פון איר, אבער מחמת חשש בעלמא דארף זי אויך שווערן ווייל זי איז נישט נשכרת מיט דעם וואס זי איז די פערדע. זאגט ווייטער די גמרא, דאס איז געווען איין גאנג, רב נחמן אמר רבה בר אבוה לערנט א צווייטע גאנג, דכולי עלמא מה שגבה לא גבה, ס'איז זיכער אז די פערדע וועט עס דארפן צוריק געבן, און וואס איז די צדדים זי זאל יא דארפן שווערן נישט דארפן שווערן? והכא בחיישינן שמא תכסיף קמיפלגי, מר סבר חיישינן שמא תכסיף ומר סבר לא חיישינן שמא תכסיף. תכסיף מיינט אז מיר זענען חושש אז די ווייבל וועט קאליע מאכן די קרקע. געבן א משל, אויב א ווייב ווייסט אז מען קען זיין ביום מן הימים, ס'איז בהמתנה, קען זיין מען גייט צונעמען די גאנצע קרקע פון איר, מען וועט שוין מודיע זיין, ווען ס'ווערט א בירור וועט מען איר מודיע זיין. און באמת דאס לערנט די צווייטע גאנג וואס מיר לערנען יעצט אז מה שגבה לא גבה, די ווייבל ווייסט אז די קרקע ס'איז בסדר זי דארף נישט שווערן ווייל ווייל קען זיין מ'גייט עס אינגאנצן צונעמען. א ווייבל וואס ווייסט אזוי פרובירט ארייננעמען וואס מער רווח פון די קרקע, אנשטאט משקיע זיין און האלטן די קרקע אויף א גוטע אופן און נוצן נאר גוטע חומרים צו איינזייען איך ווייס וואס. ס'איז א שאד ווייל ווער ווייסט וואס וועט זיין אין פינף יאר ארום וועט עס אלץ צונעמען די גאנצע מעשה. איז דארף מען מאכן רווח יעצט. איז לאמיר זאגן ס'קלינגט אן א חסידות און זאגט מ'וויל מאכן א רבי'שע חתונה אויף דעם שטח, אויפשטעלן א אוהל מיט פארענטשעס מיט א מצב. או, ס'איז געוואלדיג! מ'וועט ארויסנעמען יעצט 10,000 דאלער! ממש מורא'דיג! איי, ווי וועט אויסקוקן די קרקע נאכדעם השם ירחם? בסדר, וואס ארט מיר? החודש טוב, ווייל מארגן וועט מען עס צונעמען. דער זאך איז נישט גוט אז א אישה זאל וויסן אז ס'קען זיין מ'וועט עס צונעמען. מיר דארפן לייגן א מצב אז די אישה זאל נישט קאליע מאכן די קרקע. נו, און וואס וועט מען טון? איז רש"י, וואס איז משמע פון רש"י איז, אז מ'איז משביע. וואס וועט העלפן די משביע זיין? די משביע איז אז זי האט נישט גענומען פון די פון די מאנ'ס נכסים גארנישט, וואס האט עס מיט דעם? איז די משמעות פון רש"י איז אז זי וועט מיינען אז זי איז אזוי ווי אלע אנדערע ווייבער און די קרקע וועט בלייבן ביי איר, ווייל אזוי ווי אלע אנדערע ווייבער שווערן שווערט זי אויך, זי מיינט אז זי באקומט די קרקע בכל אופן וועט זי משקיע זיין, ער וועט עס צונעמען פון איר איז. וועט מען עס צונעמען אבער זי האט נישט געוואוסט אז דערווייל וועט זי עס נישט זי וועט נישט קאליע מאכן. ס'איז א פליאה, ווייל וואו האט מען געטראפן אזא מציאות מען גיט א ווייבל א שבועה הגם אז זי דארף נישט, נאר זי זאל מיינען אז זי איז אזוי ווי אלע אנדערע ווייבער. זי דארף נישט, פארוואס דארף זי נישט? ווייל ס'איז נישט דא קיין וועג וואס איר גביה איז מפסיד איינע פון די אנדערע ווייבער, ווייל אויב ס'איז די אנדערע ווייבער'ס גביה נישט געווען גוט נעמט מען עס צו פון איר, איז נישט דא קיין חיוב שבועה, מען פארשווערט איר זי זאל מיינען. ס'איז אביסעלע שווער צו לערנען אזוי. אנדערע ראשונים לערנען אז. מען גייט עס צונעמען, נאר היות אז ווען ס'גייט זיין ביי איר די קרקע איז באמת דא א חשש שמא תכסיף, איז טאקע די שבועה קען נישט משכנע זיין די ווייב נישט צו קאליע מאכן די קרקע, אבער אויף אזויפיל קען מען איר טון דערוויילע אז אפשר זאל מען עס איר נישט געבן בכלל, איז לאמיר משביע זיין בכדי אז אפשר וועט נתברר ווערן ס'קומט איר טאקע נישט די קרקע, לאמיר מרוויח זיין אדער מונע זיין הפסדים די מאקסימום וואס מיר קענען. מען גיט איר די קרקע דאס מוזן אונז טון, און מען גייט עס צונעמען פון איר אויב ס'ווערט אזוי נתברר דאס גייט מען מוזן טון, און ס'איז טאקע דא א חשש שמא תכסיף ואין מה לעשות, דאס איז א מצב, דאס איז דאס, אבער די מינימום וואס מיר קענען טון איז כאטש משביע זיין די קרקע, אפשר וועט נתברר ווערן אז ס'קומט איר נאר הונדרעט, וועט א קליינע חלק קרקע בכלל נישט גיין צו איר און נישט קאליע ווערן, אפשר וועט נתברר ווען זי האט אינגאנצן געגעסן די כתובה וועט מען מרוויח זיין פון דעם, די מינימום וואס מיר קענען טון איז משביע זיין די אישה. יא, איז צו מ'איז חושש שמא תכסיף או לא, זאגט די גמרא דאס איז געווען די מחלוקת תנא קמא מיט בן ננס, תנא קמא האט געהאלטן אז מ'איז נישט חושש, און די און בן ננס האט געהאלטן אז מ'איז יא, איז מר סבר בן ננס האלט אז מ'דארף שווערן ווייל חיישינן שמא תכסיף, מר סבר לא חיישינן שמא תכסיף, לפי די גאנג איז אלע האלטן מה שגבה לא גבה. אביי אמר, וואס מיר האבן מסביר געווען אין די משנה, דאביי קשישי איכא בינייהו, דתני אביי קשישי יתומים שאמרו אז מען דארף צו זיי שווערן, גדולים אין צריך לומר קטנים, און מען דארף שווערן אפילו פאר יתומים גדולים, תנא קמא לית ליה דאביי קשישי, תנא קמא לערנט אז די פערדע דארף נישט שווערן וויבאלד אז זי נעמט ארויס פון יתומים גדולים. איז אויב זי נעמט ארויס יתומים גדולים איז נישטא קיין חיוב שבועה, ובן ננס אית ליה דאביי קשישי, איז דארף מען שווערן אויך פאר יתומים גדולים, איז מצד די ווייבער פאר זיי דארף מען זיכער נישט שווערן, פארוואס? ווייל מ'איז זיי נישט מפסיד בכלל, לפי די גאנג איז מ'זעצט נישט בכלל איין אז נמצא שדה שאינה שלו, סתם אזוי, זי נעמט די פערדע קרקע איז דא גענוג פאר אלעמען, אז ס'איז דא גענוג פאר אלעמען איז יעצט פארוואס זאל די פערדע שווערן, זי איז דאך זיכער נישט מפסיד איינע פון די פריערדיגע ווייבער, אה, צוליב די יתומים. ס'רעדט זיך יתומים גדולים, און ס'איז דא א ויכוח צו איינער וואס נעמט פון יתומים גדולים דארף שווערן אדער נישט, און דאס איז די ביאור אין די משנה לפי די דריטע גאנג, איז טאקע דריי מהלכים, די סברות המחלוקת צו די פערדע דארף שווערן אדער נישט, אדער די שאלה איז צו ס'גייט בלייבן ביי איר אדער נישט, אויב ס'גייט בלייבן ביי איר דארף זי שווערן, אויב ס'גייט סיי ווי סיי נישט בלייבן דארף זי נישט, אדער אלע האלטן אז ס'גייט נישט בלייבן ביי איר, די שאלה איז צו חיישינן שמא תכסיף. אדער ס'איז א אנדערע מחלוקת, די שאלה איז צו איינער וואס איז מפסיד יתומים גדולים, וואס נעמט יתומים גדולים דארף שווערן. זאגט די גמרא א נייע הלכה, אמר רב הונא, הני תרי אחי אדער תרי שותפי דאית להו דינא בהדי חד, צוויי ברידער האבן א שותפות אין א נכס, אדער צוויי שותפים האבן א שותפות אין א נכס, און ס'איז דא א צווייטער בעל דין וואס וויל גובה זיין דעם נכס, ער וויל ער וויל עפעס טון, ער האט א טענה, האט א תביעה צו די צוויי ברידער, און מ'האט געשיקט איינער פון די ברידער, ואזל חד מינייהו בהדיה לדינא, ער איז געווען וואס האט פארגעשטעלט די די חברה, די שותפות, און ער האט זיך געדונגען מיטן בעל דין, און ער איז ארויס חייב, לא הצליח. איז די גמרא זאגט לא מצי אידך למימר ליה, די אנדערע פון די שותפים קען נישט זאגן פאר דער בעל דין, צו מיר האסטו נישט קיין תביעה, את לאו על דברים דידי את, פארוואס? ווייל איך האב נישט נפסד געווארן. גיי צו יענעם, זיין האלבע, איך האב זיך נישט געדונגען מיט דיר, איך בין נישט נפסד געווארן, איז דו דארפסט מיט מיר פירן יעצט א נייע דין תורה. ער קען נישט אזוי זאגן, אלא שליחותיה עבד, אז צוויי האבן א בעלות אין א נכס, און איינער פון די בעלים, איז די בעל איז געווען אזוי ווי א שליח פון יענעם, אז כך הוא הדין, איז אויב אזוי, איז אז ס'איז אפגע'פסק'ענט געווארן לרעה, איז ביידע האבן מפסיד געווען, ער האט נישט קיין זכות טענה. דערציילט די גמרא בקשר לזה א מעשה, איקלע רב נחמן לסוריא, לסורא, רב נחמן איז אנגעקומען צו סורא שיילוה כי האי גוונא געווען אין בבל, מ'האט אים געפרעגט אזא הלכה כי האי גוונא מאי, אמר להו האט ער געזאגט רב נחמן אז לכאורה דער ממש דער דין איז אונזער משנה, פארוואס? מתניתין היא, אין אונזער משנה שטייט די די פיר ווייבער הראשונה נשבעת לשניה ושניה לשלישית ושלישית לרביעית, פרעגט די גמרא א שאלה איך פארשטיי נישט, די ערשטע ווייב איז מפסיד פון אלע פון די אנדערע ווייבער? יא, ווייל אז זי נעמט וועט וועט קיינער נישט קענען נעמען די קרקע, איז יעדער איינער פארלירט דא במידת מה, און פארוואס שווערט זי נאר פאר די שניה, זי זאל דארפן אויך שווערן פאר די שלישית און פאר די רביעית? ס'איז אזוי ווי ווען איינער איז עוקף א תור, ער קען נישט נאר פרעגן פון דער ערשטע אין תור איך קען גיין פאר דיר, ער דארף פרעגן אלע וואס ווארטן אין תור, ווייל דו ביסט מפסיד יעצט אלע וואס ווארטן דא. איז אז די ראשונה גייט נעמען די קרקע די ערשטע, און אלע אנדערע האבן א שעבוד אויף די קרקע, און זיי קענען מאנען א זכות תביעה, אנטשולדיגט אפשר ביסטו אונז מפסיד, שווער אז דו האסט נישט גענומען גארנישט פון די מאנ'ס כתובה, דארף זי שווערן פאר אלעמען, ס'איז נישט נאר די שניה. וויל די גמרא לערנען אז דער שניה איז א שותף מיט די שלישית אין א שעבוד אויף די קרקע, און כמו כן הרביעית, אלע זענען שותפים אין די קרקע, אלע האבן א שעבוד, איז אז די ראשונה שווערט פאר די שניה, שווערט זי פאר די שלישית מיט די רביעית, ווייל די שניה איז א שליחות פון אלע. און מיר זענען אינעווייניג די גמרא, די גמרא זאגט ואילו ראשונה לשלישית לא קתני, שטייט נישט אז די ערשטע דארף שווערן פאר די דריטע, מאי טעמא לאו, מסתמא ווייל די צווייטע איז א שליח פון אלע אנדערע ווייבער משום דשליחותה קא עביד. משום דשליחותה עבדה איז א ראיה צו דער יסוד, זאגט די גמרא מי דמי, די גמרא דינגט זיך, די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, ווען דו ביסט דן אז די ערשטע ווייבל דארף שווערן, איז ס'איז נישט קיין דין וואס זי גיט, זי שווערט אז זי זאגט אמת, איז התם שבועה לאחד שבועה למאה, ס'איז א שבועה פאר איינע איז א שבועה פאר אלע. איז אויב אזוי, די שבועה איז באמת געווען פאר די דריטע און פאר די פערדע, ס'איז נישט פשט די צווייטע איז א שליחות און די דריטע קען נישט מאנען, ס'איז געווען א שבועה צו אלעמען, זי האט געשווארן אין בית דין איז דער שבועה ווערט, ס'איז כאילו זי האט געשווארן פאר יעדע איינער עקסטער. אבער מה שאין כן הכא דא ביי שותפות אמר האט ער א זכות טענה אילו אנא הוה טעינא לתרי, איין שותף קען זאגן, וואס הייסט אז די אנדערע שותף האט געטענה'ט און האט נפסד געווארן, ווען איך וואלט געווען וואלט איך מרוויח געווען. איז די גמרא נעמט אן טאקע אז ס'איז א מחלוקת. ריכטיג אז רב הונא און רב נחמן האבן ביידע געלערנט אז תרי אחי תרי שותפי וואס האבן געגאנגען לדין איינער און איינער איז געגאנגען די צווייטע האט נישט קיין זכות טענה אבער דער מי דמי פון די גמרא האלט. אז דער אנדערע האט יא א זכות טענה, ווייל ער קען זאגן איך וואלט געקענט טענה'ן בעסער וואלט איך וואלט איך מרוויח געווען. פירט אבער אויס די גמרא אפילו דער מי דמי ער האלט עס נאר ולא אמרן אלא דלא איתא במתא אז איין שותף איז נישט געווען אין שטאט און ער קומט צוריק און ער הערט אז א אנדערע שותף איז געגאנגען אין משפט און האט פארלארן, שרייט ער פארוואס האסטו מיר נישט גערופן, ווי קען זיין אז איך פארליר דא, איך וויל אז איך זאל זיך דינגען מיט יענעם עקסטער, איך האלט אז איך האב איך וועל געווינען. אבל איתא במתא איבעי ליה למיתי, אלע זענען מסכים אפילו די וואס האלטן נישט ווי ר' נחמן ור' הונא אז אויב דער בעל דין איז אין שטאט און ער איז נישט געקומען האט ער קיין שום זכות טענה נישט, ווייל פארוואס ביסטו נישט געקומען און האסט געלאזט יענעם גיין, איז סבר ר' עקיבא, דו האסט מסכים געווען אז יענער זאל זיין דער בעל דבר דא, קענסט נישט קומען זאגן גארנישט, ביי לא איתא במתא איז דא וואס דינגען זיך ר' נחמן מיט ר' הונא, די משמעות הגמרא איז אז ר' הונא מיט ר' נחמן האבן געהאלטן אז אפילו ווען ווען ער איז נישט אין די שטאט האט ער נישט קיין זכות טענה. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר, ב' שטרות היוצאים ביום אחד, ס'דא צוויי שטרות, א מענטש האט פארקויפט א קרקע, קוקט אויף די שטרות, ס'שטימט נישט, יענקל האט פארקויפט פאר ראובן, ער האט פארקויפט פאר שמעון, ווען? די זעלבע תאריך, ער האט גענומען איין דירה, ער האט עס פארקויפט פאר צוויי מענטשן, ער איז א אונטערוועלטניק, עפעס שטימט נישט דא, ס'איז דא א אמת'ע, ס'איז דא נישט קיין אמת'ע, איך ווייס נישט. און וואס טוט מען אין אזא מצב? רבה אמר חולקין, אוודאי דער מוכר איז אנטלאפן, איז מען ווייסט וואס דארף מען טון? רב אמר אז מען דארף זיך צוטיילן, שמואל אמר שודא דדייני, ס'איז אויך איינע פון די פסקים וואס בית דין קען געבן אויף א קרקע, איז רש"י לערנט אז שודא מיינט בדרך כלל אז דער דיין דארף פסק'ענען לפי ראות עיניו, וואס עס זעט אים אויס ווער איז דער אמת'ער קונה, ווער האט א שייכות מיטן מוכר, ווער איז מסתבר אז דער מוכר האט אים געוואלט באמת פארקויפן, און ווער קען זיין אז דער מוכר האט נישט געארט אים צו אריינלייגן אין א פאסקע און אים איינרעדן, נעמען געלט פון אים און אוועקלויפן. איז דאס איז בית דין דארף עס אליין מחליט זיין, איז שמואל לערנט באמת מען גיט עס פאר איינער, אבער דיינים זענען מחליט פאר וועמען מען גיט עס. תוס' לערנט אז שודא דדייני איז אפילו אן חשבונ'ען, די דיינים קענען מחליט זיין צו וועמען זיי זאלן עס געבן, דאס איז זייער כח, אלס הפקר בית דין הפקר, אפילו זיי זענען זיך טועה, אפילו עס איז נישט לפי ראות עיניהם, אבער דאס איז די כח פון בית דין. איז אבער דא א עקרונישע שאלה צו מען זאל מאכן חלוקה אין אזא מצב ווען מען ווייסט נישט, צו מאכן שודא דדייני ווען מען ווייסט נישט. איז עס באמת זייער שטארק א חזקת הבתים'דיגע סוגיא, און וואס דארף מען טון, ווען פסק'נט מען כל דאלים גבר, ווען מען פסק'נט יחלוקו, ווען פסק'נט מען זה יבוא עד שיבוא אליהו יהא מונח, ווען פסק'נט מען וועלכע סארט ספיקות אדער וועלכע סארט הלכה, טאקע די גמרא דארטן ברענגט די די סוגיא פון דא, די גמרא דערמאנט אונזער סוגיא, איז ערשט איז די גמרא דן די ערשטע גאנג אז וואס איז די שורש המחלוקת רב מיט שמואל, מען ווייסט דאך נישט, מען ווייסט נישט, מען ווייסט באמת נישט, איז וואס פארוואס זאל מען זאגן חולקין, פארוואס זאל מען זאגן, אין די ערשטע גאנג זאגט די גמרא לימא רב דאמר כר' מאיר, דאמר עדי חתימה כרתי, און מיר גייען אריבער צדיק ד' עמוד ב', ושמואל דאמר כר' אלעזר דאמר עדי מסירה כרתי, וואס הייסט, אין מסכת גיטין האבן מיר א מחלוקת ביי א גט, וואס גיט דעם תוקף פאר דעם שטר, וואס באמת גיט דעם תוקף פאר דעם קנין, צו ס'הייסט א שטר איז באמת א זאך וואס איז מקנה א חפץ פון א מוכר צו א קונה, דארטן איז מען דן לגבי גיטין, ס'איז מקנה די אישה צו זיך, אז דער מאן האט איר מגרש געווען און זי האט זיך אליין צוריק קונה געווען. וואס איז דער זאך וואס שניידט דאס? כרתי מלשון פון שניידט. ר' מאיר לערנט אז דער שטר, דער תוקף השטר איז פון די חתימה, און נאר וואס ס'שטייט אין די שטר דאס איז קובע. און רבי אלעזר לערנט ניין, די עדים וואס שטייען בשעת וואס מען גיט עס איבער, זיי זענען די קובע, און די שטר דארף נישט קיין חתימות, און נישט דאס גיט די תוקף פאר דעם שטר, און נישט גיט די תוקף פאר דעם קנין, ס'איז נאר מפני תיקון העולם, וויבאלד אז נישט אלעמאל ווייסט מען ווער די עדי מסירה זענען, און ס'זאל זיין טאקע, זיי זאלן טאקע חתמ'ן אויף די שטר, מען זאל זיי קענען טרעפן, אבער באמת די תוקף פון דעם שטר, וואס דאס גיט א תוקף פאר דעם קנין, דאס איז אלץ די עדים וואס שטייען און זיי זעען אז מען גיט עס איבער פאר די ווייב, האט מען געזען אז ס'איז איבערגעגעבן געווארן, האט מען געזען די מעשה קנין און דאס גיט דעם תוקף. דאס איז די שאלה. איז די גמרא וויל לערנען אז ס'תלוי הא בהא. ס'הייסט אזוי, רב וואס האט געלערנט אז ס'איז חולקין האט געהאלטן עדי חתימה כרתי, וואס איז? איז רש"י לערנט אז וויבאלד אז די שטר איז די זאך וואס איז קובע, איז זיי מגלה דעת געווען אז זיי זענען נישט מקפיד, עס איז נישט מקפיד על הקודם לחבירו, דאס הייסט אז מען האט נישט געשריבן קיין שעות און מען האט געשריבן די זעלבע, איז אפילו זה שחרית וזה במנחה אין זה גובה יותר מזה, דאס הייסט אז ס'איז נישט דא קיין שום סיבה אז מען זאל עס געבן פאר איינעם מער ווי די צווייטע, וויבאלד אז עס איז געטראפן די זעלבע זאך ביי אים די זעלבע זאך ביי אים. עס גייט מברר זיין ווער האט עס איבערגעגעבן געווארן, נישט דאס איז קובע, די שטר איז קובע, אז די שטר איז קובע קענסטו נישט מברר זיין ווען איז געווען די מסירה, וויבאלד אז ס'איז נישט משנה בכלל, די עיקר איז ווען איז געווען די כתיבה, ווייל די כתיבה האט געגעבן דעם תוקף, ווען בשעת מ'האט עס גע'חתמ'ט איז עס איבערגעגעבן געווארן, און בשעת און דו קענסט גארנישט טרעפן אין דעם שטר וואס זאל וואס זאל מגלה דעת זיין ווען די כתיבה איז געווען. איז די אמת איז אין רש"י איז משמע אז אויב מיר וואלטן געוואוסט אז כתיבתו של זה היה לפני כתיבתו של זה וואלט אפשר יא געווען א עצה און מען וואלט געוואוסט אז ס'גייט צו די ערשטע ווייל ס'איז פארקויפט געווארן צו אים פאר ס'איז געגאנגען צו די צווייטע. אין אנדערע ראשונים איז משמע נאך מער. ר' מאיר האלט אז נאר א זאך וואס איז מוכח אין די שטר אליין, דאס איז וואס האט די, דאס איז די תוקף וואס די קנין האט. אויב אזוי האלט ר' מאיר אז דו האסט א שטר, און אין די שטר שטייט די זעלבע זאך ווי שטייט ביי יענעמ'ס שטר, האט האסטו נישט מער קיין תוקף ווי די צווייטע, איי עסט ברענגען א ראיה אז ס'איז געגעבן געווארן ערשט, וואס איז מיר משנה? די שטר איז די זאך וואס איז קובע און נאר וואס איז מוכח מתוכו פון דעם שטר, און אויב דו האסט די זעלבע תוקף פון יענע איז באמת געהערט עס סיי פאר דיר און סיי פאר דיר איז חולקין. בכל אופן, רב'ס שיטה איז עדי חתימה קרסי און אין די שטר שטייט נישט מער, דארף מען מאכן חלוקה ווייל זיי זענען באמת די תוקף זייער איז שווה בשווה. רבי אלעזר וואס ער האלט עדי מסירה קרסי, ער לערנט אז די מסירה דאס איז די זאך וואס איז קובע, איז מיר דארפן באמת חשבונ'ען צו וועמען איז געווען די ערשטע מסירה צו וועמען איז געווען די צווייטע מסירה, איז זאגט ער מאך שדא דדייני, שמואל לערנט אזוי ווי רבי אלעזר מאך שדא דדייני, און די דיינים וועלן מחליט זיין צו וועמען האט עס באמת איבערגעגעבען ערשט, און דאס וועט זיין א בעסערע וועג פון פסק'נען, ווייל באמת געהערט עס צו איינער און נישט צו די אנדערע, ס'איז נישט פשט אז ס'געהערט צו ביידע שווה בשווה, די שטר איז נאר א סימן, איך דארף בעצם מברר זיין די מסירה, איז על ידי די ראות עיני הדיינים איז מברר צו וועמען די מסירה איז געווען. זאגט די גמרא לא, ס'מוז נישט זיין די מחלוקת איז אין ר' מאיר און אין ר' אלעזר, דכולי עלמא כר' אלעזר, והכא בהא קמיפלגי רב סבר חלוקה עדיפא ושמואל סבר שדא דדייני עדיפא. באמת איז די מסירה דאס איז די קובע, און דעמאלטס פארשטיי איך שמואל, נאר רב האט געהאלטן אז ווען איך ווייס אבער נישט, אנשטאט פרובירן חשבונ'ען, אנשטאט צו גיין מיט שיקול הדעת, מאך חלוקה, חלוקה איז בעצם א בעסערע פסק, און שמואל האט געהאלטן אז שדא דדייני איז בעצם א בעסערע פסק, מיר קענען באמת פארשטיין ביידע צדדים, די מעלה פון יחלוקו איז אז דער אמת'ער מענטש וועט זיכער באקומען האלב, טאקע דער אנדערער וועט אויך באקומען, אבער איך ווייס זיכער אז קיינער, דער אמת'ער מענטש האט נישט פארלוירן זיין גאנצע נכס, מה שאין כן ביי שדא דדייני קען זיין דער אמת'ער מענטש וועט אלץ פארלירן, האט רב געהאלטן חלוקה איז בעצם א בעסערע פסק. שמואל האט געהאלטן אז שדא דדייני איז בעסער. וואס לויט רש"י אז שדא דדייני מיינט לפי ראות עיני הדיינים, פארוואס זאל מען עס גיין צוטיילן און גיבן דעם אנדערן א האלבע, עס איז דאך נישט זיינע. זאל מען בעסער פרובירן חשבונ'ען ווער איז געווען זיין קרוב, ווער איז געווען זיין חבר, און מען זאל געבן די גאנצע, וואס עס זעט אונז אויס איז די אמת, נישט טיילן, מיר ווייסן דאך זיכער אז עס איז נישט די אמת'ע פסק צו געבן האלבע מיט האלבע, די שאלה איז נאר, מען גייט דאך ווי רבי אלעזר, עס איז דאך דא נאר איין אמת'ע, און פארוואס זאל איך עס צוטיילן? יא, אפילו לפי תוס' אז מ'מאכט הפקר בית דין הפקר, איז פשט אזוי, ס'קען זיין ס'וועט אנקומען צו די אמת'ע, ס'קען זיין אז טאקע נישט, אבער ס'קען זיין אז יא, מה שאין כן ביי חלוקה גיבט מען זיכער א פסק שאינו יכול להיות אמת, איז געווען א מחלוקת וואס איז באמת א בעסערע פסק. זאגט די גמרא, למעשה לפי די גאנג זעצט איין אז רב גייט אויך ווי רבי אלעזר, רב האלט ווי די שיטה פון עדי מסירה קרסי, מ'דארף מקדים זיין באמת איז אז די מחלוקת, די עיקר מחלוקת שטייט דארטן לגבי א גט, און די גמרא דארטן איז דן צו מען פסק'נט ביי אלע שטרות אזוי צו נאר ביי א גט, ס'איז א מחלוקת אין מסכת גיטין. זאגט די גמרא ואמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה האט געזאגט בשם זיין רבי רב הלכה כרבי אלעזר בגיטין, קמיתא קמיה דשמואל האט שמואל צוגעלייגט אף בשטרות, איז די משמעות איז אז ס'איז געווען א מחלוקת רב און שמואל צו ביי שטרות איז אויך די הלכה עדי מסירה קרסי צו נאר ביי גיטין איז עדי מסירה קרסי וואס די עדים זענען דארטן מאכן די גאנצע גט. די עדים לקיומי גיבן א תוקף פאר די עצם הגירושין, איז דעמאלטס זאגט מען אז עדי מסירה מאכן אויך א תוקף פאר דעם צעטעלע, אבער ביי אנדערע שטרות איז די משמעות פון שיטת רב איז אז די ביי אנדערע שטרות האלט רב עדי חתימה קרסי, איז ס'שטימט נישט צו זאגן אז רב האט אויך געהאלטן ווי רבי אלעזר, זאגט די גמרא, אלא מחוורתא רב כר' מאיר שמואל כר' אלעזר, צוליב א צווייטע פלאץ איז געשמאקער דא צו איינזעצן אז רב האלט ווי ר' מאיר עדי חתימה קרסי ביי פשוטע שטרות, און שמואל האלט אפילו ביי פשוטע שטרות איז די מסירה קובע, און דאס איז געווען די שורש המחלוקת צו חלוקה צו שדא דדייני, וואס איז בעסער צו טון אין אזא סארט אופן. זאגט די גמרא מיתיבי שני שטרות היוצאים ביום אחד חולקין. מיר האבן געלערנט אז צוויי שטרות וואס גייט ארויס אין איין טאג חולקין, דאס איז געווען אין אונזער משנה, ס'איז געשטאנען, ס'איז נישט געשטאנען דעם לשון, היוצאים כולן ביום אחד, אויב ס'איז געווען בשעה אחת, איז געווען חולקות בשווה, איז די הלכה האבן מיר שוין געלערנט, איז די גמרא זאגט אז דאס איז לכאורה א קשיא אויף שמואל. ווייל שמואל לערנט אז מען מאכט שדא דדייני ווען מען קען נישט, איז די ברייתא וואס שטייט שני שטרות היוצאים עם אחד חולקין איז א קשיא אויף שמואל. זאגט די גמרא תיובתא דשמואל אמר לך שמואל שמואל וועט דיר זאגן הא מני ר' מאיר היא ר' מאיר איך ווייס אז ר' מאיר האלט חלוקה ואנא דאמרי כר' אלעזר פרעגט די גמרא יענע ברייתא קענסטו נישט איינזעצן ווי ר' מאיר ווייל אי ר' מאיר אימא סיפא אין יענע ברייתא שטייט כתב לאחד ומסר לאחר ס'הייסט ער האט ערשט געשריבן פאר איינער און האט נישט איבערגעגעבן שפעטער גיט שרייבט ער פאר א צווייטע און גיט איבער פאר א צווייטע פאר די מסירת הראשון. איז דאס האט צוויי קונים, איינער האט געהאט א שטר כתוב פאר די צווייטע, און די מסירה איז געווען ביי די צווייטע פאר די ערשטע, ווער איז ווער איז זוכה? זה שמסר לו קנה, ווייל איך גיי בתר די מסירה, די מסירה איז קובע, פרעגט די גמרא ואי ר' מאיר אמאי קנה מאיזה חתימה כרתי, דאס אז דו זאגסט אז די מסירה איז קובע דאס איז נאר רבי אלעזר, איז דא זעט מען אז מען גייט ווי ר' מאיר און מען זעט אז ר' מאיר האלט אויך חולקין, איז א קשיא. זאגט די גמרא תנאי היא, ס'הייסט איז זיכער אז מען גייט ווי ר' מאיר, זאגט די גמרא ס'איז א מחלוקת תנאים, דתניא וחכמים אומרים אם יחלוקו וכאן אמרו מה שירצו השלש יעשה, דאס הייסט, ערשטנס שמואל זאגט, נו נו, אין ר' מאיר איז דא א מחלוקת תנאים צו ס'הייסט צו מ'וועט זאגן, ס'איז פארקערט, דארט איז מוכרח אז מ'גייט ווי רבי אלעזר, ווייל ס'שטייט אז מסירה איז קובע. אין רבי אלעזר איז דא א מחלוקת. איך, זאגט שמואל, איך האלט אז אין רבי אלעזר איז שדא דדייני עדיפא, ווייל איך וועל קענען חשבונ'ען צו וועמען ס'איז נמסר געווארן לראשון. טרעפסט מיר א ברייתא? בסדר, ס'איז דא א ברייתא וואס לערנט אז די חלוקה איז עדיפא אויך בדעת רבי אלעזר, און איך גיי מיט די שיטה וואס האלט אז שדא דדייני איז עדיפא, איז שמואל דארף ברענגען א ראיה אז אין רבי אלעזר אליין איז דא א מחלוקת צו שדא איז עדיפא צו חלוקה איז עדיפא, איז אויף דעם ברענגט די גמרא דא דער תנאי אז מ'האט געטראפן אז ס'איז דא א מחלוקת תנאים, וואו האט מען עס געטראפן? איז דא זייער זייער בקיצור, ס'איז א ברייתא וואס רעדט וועגן געלט וואס מ'האט געטראפן, די געלט געפינט זיך. מ'האט איבערגעגעבן געלט און ס'געפינט זיך יעצט ביי א דריטע מענטש ביי א שליש, און די בעלים איז געשטארבן און מ'ווייסט נישט צו וועמען די געלט גייט. איז עס איז זייער בקיצור, רש"י ברענגט עס אויך זייער בקיצור, ס'רעדט זיך וועגן א מענטש וואס ער האט געשיקט געלט מיט א שליש מיט א דריטע מענטש מיט א א שליח צו זאל גיין צו א יענעם גיב איבער יענעם די געלט, ער האט געטראפן אז יענער איז געשטארבן. האט ער געוואלט צוריק געבן די געלט פאר די משלח, איז די משלח אויך געשטארבן, כ'ווייס נישט צו די משלח האט געוואלט אז ס'זאל גיין צו די יורשי הנישט צו דער, ער האט געוואלט ס'זאל אנקומען צו איינעם, אפשר זאל מען עס יעצט געבן צו יענעמ'ס יורשים, אדער אפשר די משלח האט עס געוואלט נאר געבן פאר יענער, און אז יענער נישט דא זאל עס גיין צוריק צו די משלח און אז ער לעבט נישט איז גייט עס צו די יורשים פון די משלח, איז וואס זאל די שליש טון יעצט, ס'איז דא געלט יעצט וואס געפינט זיך אין זיין האנט, ער ווייסט נישט צו זאל עס געבן צו די יורשי המשלח, צו זאל עס געבן צו די צו די יורשי השליח. ס'איז נישט צו די שליח, נאר צו די יורשי וואס וואלט געדארפט זיין די מקבל. עס איז דא אפאר דעות אין די ברייתא, און דא ברענגט די גמרא צוויי דעות וואס דאס בעצם ווייזט אונז א מחלוקת. עס שטייט דארטן וחכמים אומרים יחלוקו, חכמים זאגן אז ווען א שליש האט געלט און ער ווייסט נישט צו עס זאל גיין צו דעם צו יענעם, מאך חלוקה. וכאן, די ברייתא דארטן זאגט אז אין בבל האט מען געהאלטן, די תנאים דא האבן געזאגט, אמרו מה שירצה השליש יעשה, ער זאל טון וואס ער וויל. וואס ער זאל טון וואס ער וויל, שדא דשליח, ער האט א דין אזוי ווי א בית דין, און ער זאל מחליט זיין צו ער וויל עס געבן בעסער צו יענעם, צו ער וויל עס געבן בעצם צו יענעם, ס'הייסט ער זאל טראכטן וואס איז געווען די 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 סברה פון די משלח, ס'הייסט עס ווענדט זיך רש"י מיט תוס' ווי מ'טוט עס דארטן טייטשן, אבער די אמת איז אז די גמרא איז א שטיקל ראיה צו רש"י אז שדא מיינט אז מען דארף באמת חשבונ'ען ווייל דער שליח לכאורה האט נישט קיין פשט אז ער קען טון וואס ער וויל, מילא א בית דין האט א כח פון בית דין הפקר בית דין הפקר, אבער א שליח בדרך כלל האט דאך נישט כזה תוקף, איז מילא ווען ער זאל חשבונ'ען צו וועמען ס'דארף גיין האט עס א פשט דער פסק. די ראשונים רעדן וועגן דעם, וועגן די הערה. אבער בחזרה לענינינו, שמואל זאגט, אין רבי אלעזר איז דא א מחלוקת צו חלוקה עדיפא צו שדא עדיפא, נו, איך האב דיר געברענגט א ברייתא, זעסט דארטן איז דאס געבליבן די געלט ביי א דריטע ער ווייסט נישט וואס ער זאל טון, חכמים זאגן יחלוקו, די תנאים שבבבל זאגן מה שירצה יעשה, וואס דאס מיינט שדא, בסדר, איז איך האב געהאלטן ווי די שיטה פון שדא, און די און דו האסט געטראפן א ברייתא וואס לערנט אזוי ווי די שיטה פון חלוקה עדיפא. דערציילט די גמרא א זייער אינטערעסאנטע מעשה, אימיה דרמי בר חמא, כתבתינהו לנכסה לרמי בר חמא, אין די זעלבע טאג, ערשטנס אינדערפרי האט זי געשריבן, עס הייסט בצפרא, אינדערפרי האט זי געשריבן אלע אירע נכסים פאר איר זון רמי, לאורתא ביינאכט, פארנאכטס, כתבתינהו למר עוקבא בר חמא, האט זי עס געשריבן צו די ברודער פון רמי בר חמא, צו עוקבא בר חמא, און ס'איז ארויס למעשה צוויי שטרות, און יעדער איינער האט געהאט א שטר אז אלע נכסים דארפן גיין צו אים. און שפעטער האט מען געוואלט טאקע עס גובה זיין, און ס'איז נישט געווען קלאר, איז ס'איז באמת ס'איז נישט געווען ירושה, ס'איז געווען מער א שטר מתנה, איז ס'איז געקענט גלייך זיין גלייך די שאלה, די קומענדיגע טאג יעדער איינער איז געגאנגען נעמען די קרקעות, און אינמיטן זעט מען דער ברודער האט אויך צוויי ברידער, א רבישע ויכוח דא ווער איז זוכה אין די אלע נכסים. אתא רמי בר חמא לקמיה דרב ששת, איז ער געגאנגען צו זיין רב, רב ששת, האט ער אוקמיה בנכסי, האט האט רמי בר חמא געזאגט אז דו האסט א שטר די גאנצע איז דיין, האט רב ששת געזאגט רמי בר חמא איז גערעכט. אתא מר עוקבא לקמיה דרב נחמן, האט ער מר עוקבא געגאנגען צו זיין רב, האט רב נחמן געזאגט דו ביסט גערעכט דו האסט א שטר, איז אוקמיה בנכסי. נו, איז געווארן לעבעדיג. האבן זיך די צוויי רבנים געדארפט טרעפן, אתא רב ששת לקמיה דרב נחמן, אמר ליה, מאי טעמא עביד מר הכי? דאס הייסט, רב ששת פרעגט פון רב נחמן, פארוואס האסטו געגעבן פאר מר עוקבא? אמר ליה, האט רב נחמן געזאגט צו רב ששת, ומאי טעמא עביד מר הכי? און פארוואס דו רב ששת געגעבן פאר רמי בר חמא? אמר ליה, האט רב ששת געזאגט, דקדים. ווייל איך האב געוואוסט אז ס'איז דא נאך אבער ער האט באקומען די חתימה ערשט, איז היות אז ס'איז געווען אינדערפרי און מר עוקבא איז געווען נאר פארנאכט, איז דאך ברור אז די מאמע האט עס ערשט אוועקגעגעבן, די מאמע קען עס נישט אוועקגעבן נאכאמאל נאכדעם וואס עס איז שוין אוועקגעגעבן. אמר ליה, האט ר' נחמן צוריק געזאגט, אונז זענען דאך אין בבל דא, אטו בירושלים יתבינן דכתבינן שעות, מ'איז דאך נישט מחויב צו שרייבן שעות אין די שטר, און אויב ס'שטייט נישט קיין שעות, איז דעמאלט איז עס די זעלבע זאך, אפילו עס איז געשריבן געווארן ערשט, אפילו עס איז ברענגען עדים ס'איז געשריבן געווארן די ערשטע, עס איז נישט, עס איז נישט משנה, דאס אז די שטר, דאס אזויפיל שטייט אין די שטר, איז דאס איז וואס איז קובע. שוין, איז ר' נחמן גערעכט? איז די גמרא זאגט, האט רב ששת געפרעגט פון ר' נחמן למר מאי טעמא עביד הכי, אויב ביידע זענען שווים, וואס האט ער געדארפט מאכן יחלוקו? פרעגט רב ששת פון ר' נחמן בסדר, בסדר, איך האב נישט געדארפט געבן פאר די ערשטע, אבער וואס האסטו געזאגט אז זאלסט געבן נאר פאר די לעצטע? אמר ליה, האט ר' נחמן געזאגט, שותא דדייני. איך בין א דיין און איך האב מחליט געווען אז מען דארף עס געבן פאר די צווייטע, ווייל איך מיין אז מר עוקבא איז טאקע געווען מער חביב אויף זיין מאמע, עס איז מדעת רש"י, איך האלט אז מען דארף עס געבן פאר. אמר ליה, האט רב ששת געזאגט צו רב נחמן, אויב אזוי איז אנא נמי שותא דדייני, איך האלט אז עס דארף זיין ביי מיינע, וואס עפעס ביסטו גערעכט, איך האב געמאכט א אנדערע שותא דדייני. און ער האט געטענה'ט באמת מער ווי דעם, אזוי שטייט אין רש"י, אז היות אז איך האב שוין גע'פסק'נט פארדעם, האסטו נישט קיין כח מיט דיין שותא דדייני ארויסצונעמען פון מיין רמי בר חמא. רש"י זאגט כיוון שפסקתי אני הדין, שוב אין לך כח להוציא מידו, שהרי יצא מבית דין זכאי בשותא דדייני. איז ווי קען שפעטער מר עוקבא גיין צו ר' נחמן, רמי בר חמא האט שוין זוכה געווען פארדעם אלס שותא דדייני די גאנצע נכסים. אמר ליה, האט רב נחמן צוגעענטפערט שארף צו רב ששת, האט אים געזאגט, ערשטנס, חדא דאנא דיינא ומר לאו דיינא, איך בין א דיין און דו ביסט נישט קיין דיין, פארוואס? איז רש"י זאגט, על פי ריש גלותא והישיבה, דאס הייסט אז רב נחמן איז באמת געווען א א זאך וואס מ'האט אים ממנה געווען, רב ששת איז אבער נישט געווען, ער איז געווען א גרויסער תלמיד חכם מיט א מוח און מיט אלעס, אבער דער תוקף פון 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 הפקר בית דין מיט דער שיקול דעת, איזבאמת ער געווען דער גרעסטער דיין רב נחמן אין יענע דור און ער האט געהאט א גרעסערע תוקף. ועוד, נאך האט רב נחמן געטענה'ט, מעיקרא לאו בתורת הכי יצאת לה. וואס זאגסטו רב ששת אז דאס איז געגעבן פאר רמי אינדערפרי איז ס'דארף שוין חל זיין ביי אים אלס שותא דדייני, דאס האסט נישט געטון אלס דעם, דו האסט עס געטון ווייל ס'איז געווען נכתב ונחתם ראשון און דו האסט געהאט א טעות, ס'איז נישט אמת, דו האסט געהאט א טעות בדבר משנה, ווייל אין א פלאץ וואס מ'שרייבט נישט קיין שעות איז האט עס נישט קיין שום תוקף וואס דו האסט געטון, איז דו האסט געוואלט אז ס'זאל זיין אלס שותא דדייני אבער דאס איז נישט געפסקנט בתור שותא דדייני, איז אויב אזוי האט רב נחמן געהאלטן אז ער איז אז ער איז גערעכט מ'דארף מבטל זיין די פסק פון רב ששת. נאך א מעשה ברענגט די גמרא, ההוא הנהו תרי שטרי דאתו לקמיה דרב יוסף, חד הוה כתב בחמשא בניסן, ביידע זענען געשטאנען אז דער און דער מענטש האט קונה געווען די קרקע, איינער געשטאנען אז אין ה' ניסן האט ער עס באקומען, וחד הוה כתב בה' בניסן סתמא, און איין שטר איז געשטאנען סתם אז אין ניסן האט ער עס באקומען. אוקמוה רב יוסף לההוא דחמשא בניסן בנכסים, אמר לאידך ואנא אפסיד, אמר ליה אטו ידך על התחתונה, ס'דא א כלל אז איינער וואס האט א שטר און ס'שטייט נישט איז איך נעם די מינימום פון די שטר, האט ער אים געזאגט דער וואס האט באקומען די שטר די ערשטע, צו אים איז עס פארקויפט געווארן, דער וואס האט באקומען די צווייטע האט האט עס נאכנישט, האט ער אים געזאגט זאלסט וויסן דו ביסט על התחתונה ווייל דו האסט א שטר וואס שטייט נישט איז אימא בר כ"ט בניסן את אפשר ביסטו עס איז פארקויפט געווארן צו דיר דריי וואכן שפעטער וואס האסטו פון דעם? אמר ליה, האט יענער געזאגט, אקעי, איך הער, איך דארף טאקע פארלירן, אבער מיין מוכר האט מיר צוגעזאגט אחריות. איז כאטש שרייב מיר א שטר מ'האט צוגענומען פון מיר די קרקע, איז נכסים וואס דער מוכר האט פארקויפט פון ראש חודש אייר, איז זיכער אז יענע נכסים האבן די לקוחות נישט געטארט קויפן ווייל ס'איז שוין געווען משועבד צו מיר, ווייל איך האב שוין זיכער געקויפט פארדעם מיין קרקע, ווייל כ"ט בניסן האט מען, האב איך באקומען די קרקע. מאקסימום, עס הייסט, קען זיך האב עס באקומען אפילו פארדעם, אבער א קרקע וואס איז פארקויפט געווארן פון די מוכר פון ראש חודש אייר און ווייטער זיכער דארף גיין צו מיר, איז שרייב מיר א טירפא מאייר ואילך, כדי איך זאל קענען נעמען פון די לקוחות. אמר ליה. האט אים דער דיין געזאגט, האט רבי יוסי געזאגט פאר אים, יכלו למימר לך, זיי דארפן דיר נישט געבן זייערע קרקע די לקוחות, זיי קענען דיר זאגן את בר חד בניסן את, אפשר באמת האסטו באקומען די קרקע בחד בניסן, און אויב אזוי, דאס וואס די אנדערע וואס האט א שטר פון ה' ניסן האט עס צוגענומען פון דיר איז געווען שלא בדין, און אויב אזוי דארפן אונז נישט דיר נישט געבן, ווייל ס'איז נישט פשט אז מ'האט צוגענומען די קרקע בדין וואס אויף דעם האט זיך דער מוכר מחייב געווען באחריות. סתם דו ביסט א נאר, דו האסט געגעבן פאר יענעם די קרקע און ס'קומט זיך נישט פאר יענעם, איז די קרקע איז באמת דיינע און ס'איז נאך אלץ ברשותך נאר יענער זיצט דארטן שלא כדין, איז ווי קענסטו גיין נעמען פון לקוחות? די אחריות איז נישט געווען אויב איינער האט סתם אזוי צוגענומען דיין קרקע און דו לאזט אים. אמר ליה, איז די גמרא פירט אויס אז די לקוחות קענען עס טאקע זאגן אבער ס'איז דא א עצה, איז מאי תקנתיה, נכתבו הרשאה להדדי, אויב די צוויי מענטשן, דער וואס האט א ה' בניסן דיגע שטר און דער וואס האט א שטר וואס שטייט נישט קיין תאריך אין ניסן, זיי ביידע זאלן שרייבן א, ס'הייסט איינער זאל געבן א הרשאה פאר די צווייטע, יעצט דער וואס האט למשל ניסן סתמא גייט צו די לקוחות און ער זאגט אים, מ'האט צוגענומען מיין קרקע בבקשה גיב מיר אפ די קרקע וואס דו האסט געקויפט שפעטער, ס'איז משועבד צו מיר. אויב ער וועט אים זאגן, אפשר האט עס יענער צוגענומען פון דיר שלא בצדק און דו ביסט א' ניסן, וועט ער זאגן בסדר, איז דעמאלטס דער וואס האט געקויפט די קרקע בה' בניסן באחריות, ער האט פארלוירן זיין קרקע, דאס הייסט ס'קומט זיך נישט צו אים בדין, ווייל ווייל מ'האט עס פארקויפט פאר מיר פארדעם, און דער ה' בניסן האט פארלוירן. איז דער ה' בניסן קען עס צונעמען פון דיר, איז איך האב א שטר הרשאה אז איך בין א שליח צו איינער צו עס נעמען און ער קען עס צונעמען פון יענעם ממה נפשך, און אויף אזא סארט אופן וועט טאקע וועט ער מרוויח זיין ער קען נעמען די קרקע פון די לקוחות. שוין לאמיר אפשטעלן דא.